Proszę Państwa, 20 km. 20 km, teraz jeszcze z półtorej do noclegu, pensjonatu czy hotelu, a jutro 19. No i tak się zastanawiam, o który wyjść, bo o 12 jest msza ta główna z tym dużym kadzidłem. No i żeby tak być pewnym, że się zdąży na tą 12, to trzeba by o 6, najpóźniej o 7 wyjść. Ale mam 3 dni w Santiago, także nie muszę się w tym dniu pchać. Mogę na następny dzień, albo jeszcze następny dzień. I tego właśnie nie wiem jeszcze, jak to zrobić. Ale zobaczymy, jak się będę czuć. W każdym razie już jest bardzo, bardzo blisko. Dzionek dobry. Ciepło, gorąco, 29. Ale bez przygód jakichś. Nogi też dobrze działają. Chyba jeden paluszek, ten przedostatni w lewej stopie coś lekko podszczypuje, to znaczy, że coś się tam tworzy. Niejako blaza. Blazed jest takie słowo po angielsku, czyli odcisk. No i nic. Walczymy dalej. No, z Panem Bogiem przez. Tak jak u nas na miotku, na kursu, na karetach lasek, za chwilę w cieniu, a tu Klara daje w łeb i lewliwie.